California. Pamilya Datol di Tababaywan, Amulong, Cagayan. Kan pamilya Laureta di Rosario, La Union. Kan amin apadak nga OFW from Gina Datol iti Taipei, Taiwan. Aninag kan Mamba family, kan happy birthday iti anak ko ani Kisha May Oreo from Bequilia, Aninag iti Saudi Arabia. Shout out kadagiti gagayem ko dito'y Taiwan. Iso da Ate May, Ate Annaliza, ni Reza, ken Joy from Jen Pablo iti Taiwan. Guzman ken Lucas family. Tatang ko ani Jody, ken nanang ko ani Nora Guzman. Asawa ka ni Edward, ken anak ko ani Zian Lucas. Kakabsat ko ada Glazy, Glenna ken Dexter, ken amin akakaanakak from Gretchen Lucas iti Taiwan. Shout out kada JD Torres iti Cagayan Valley, ken Rose Mix Vlog iti Hong Kong. Anak ko ada Rhea Joy, Sydney ken Erwin Cacho Jr. Dagiti apok ada Amira, Kane, Ayana, Zane ken Clinton Cacho. Manugang ko ani Dayan ken Spencer from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Advance happy birthday to my ever dearest mother Manette Villaseñor from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Shout out iti mahal ko ani Donna Reyes kanti kabsat na ani Mian from Nap, Bulusan. Shout out kada Milagros Kabuling kan Paul de la Cruz. Maburang kan Medina family kastamat dagiti anak ko ada Gracias kan Ronaline Medina kanti asawa from Arlene Medina. Ni mother ko Priscilla Cacho iti California, USA. Kabsat ko ani Margie Cacho Sotero ijay Spain, kan Larry Cacho ijay Ireland, from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Dalia. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Dalia at Tagala Union. May saak kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama at tampok iti YouTube channel yo. Naawi sakmat ang nagipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak ang naayat adumdumngeg kadagiti uploads yo. Naasawaan akon manang, nasingpet ti asawak ani Manuel, iso na laeng taadda kurang iti panagdan nami. Awan anak mi manang, kat dayta ti pagladingitak unay. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi simmangbay ti may kalima atawan ti anibersaryo mi, kas agasawa. Happy anniversary, bakit? Happy anniversary, Matlakay. Para kan ka. Ne, anyan day tayaw awat mo kanyak. Awatam nga minen akit lukatam, tapno makitam. Sigurado ang magustom day ta. Sikat talaga. Nan, kita akman nga rod. Wow! Kwintas? Nagpintas mo ten? Thank you, Lakay. Anya, magustom ka di matlaeng. Siyempre, ngam apay ang naggastos ka pay laeng. Pamanagnag day ta tinalaw sa panagayat ko kan ka. Oh, apay akilata nagliday ka. Saan kan samot ang naragsak? Bakit? Naragsaka. Ngam nakarkaro ko matiragsak ta, no adan anak ta. Dalia. 5 atawontan nga agdandan na kasagasawa. Nga maging gaita, di tapay na paraburan iti anak. Aguray talata At tanto latta bakit? Di ka di madanagan. Ngam kaanon tupay? Saan ta nga umububing? Kaanon ta amadaan ta iti anak? Inton saan ta nakabaalan at taripatuan? Inton bakit kan lakaytan? Dalia. Anya nga tano agampon ta iti ibilang ta nga anak. Sana bali, numaadaan ta iti bukod ta nga anak,
O di, duwanton ti anak ta. No mabalbalin ko ma, jaketa agampon Dalya. Ngamin, saan ta nga amo? Noan niya akita ti pamilya ti nagtaudan na. Apay, saan ka kadi naragsak gaputa? Dudwata lang dito balay? Naragsakak, Manuel. Ngam sa bali no adda anak ta. Sa bali no adda liwliwata. Mamati ka kumakanyak. Yati ko nam anak ko. Agampun kayo. Insingasing ko day ta ni Manuel nanang. 5 atawon nga minan nga agasawa kami. Ngam aging gaita, awan pa'y anak mi. Imbag no manugot ni Manuel anak ko. Apay ngamin aya adiyo kaya ti agpa-check up. Tapno maamuan nyo no asino ti ada diferensya na kada kayo adua. Saan nanang? Diyak o manugot. Tapnoan niya. Tanukas pangarigan siyak ti ada diferensya na. Adan lisensya ni Manuel tapno agbabae, kan agputot iti sabali. Anak, imposible nga aramidan ni Manuel da itaken ka. Ay ayatan nakaunay ti asawam. Napaneknekamon da ita iti numano atawanen a panagdenayo kas agasawa. Adda pa nagbaliw ti tao nanang. Kat da ita ti jak kaya ta mapasamak. Jak lakit di agbiag no mapukaw ko ti asawak. Ay, ada kada kayo day ta anak ko. Pagsaritaan nyo ang nasaya at iti asawam. Iti kasta, awan to ti rumswa aparikot, iti masungan nga aldaw. Nasis, imbaglangan ta nakaumay ka. Kasta importante launay ti ibagam kanya ka, Marcia. Of course, very important matter, sis. Katamo ka maragsakan ka. Ala, ibagamon Magagaran ako noon niya day nga ibagam. Sis, ada na ibaga kanyak di gayam ko. At akano kalukaran da kayat na nga ipaampon di may kalimanga anak da. Anya? True lala. Marigatan da ka nung aminin. Kat saan da nakabangila na biyagan dagiti anak da. Ang mga numategi dalaan. Iso kayat da nga ipaampon di kay paspas nga anak da. Katamo ka na bayagan na tartari kagayang tagampon. Iso asikati mo na panunot ko. Kayat ko, Marcia. Ibagam iti gayem mo. Takaduan na ta iti lugar apakasarakan ta iti ubing. Ha? Itan? As in now na? Saan mo ka din nakonsultahan niya mo na di asawa? Saanan? Makaamuak to nagpalawag iti asawak. Mapantaitan. Mga da makaununa ang makaala iti ubing. Ay, grabe siya, oh. Sige, no dahi tati kayat mo. Ala, aguray ka nga rod, takuntakak tigayim ko, katagpakuyog ta amapan iti imbaga na kanya kalugar. Dalya, bakit? Hadakon. Ni, sa dinong atatayan ni Dalya, apayasa na sumungsungbat. Tinasayat. Mapanak man langan iti siledmi. Amang na iridop na kitdimat. Dalya, bakit? Ha? Dalya, sino day ta maladaga? Di ka natagari. Katurturog ni baby. Sino nga day ta maladaga, Dalya? Anak ta, Manuel. Anya? Inawagan na kita'y tigayem ko. Ada ka nung imbaga di gayem na, nga adamayat amang ipaampun iti kayanak amaladaga. Iso anapan kami iti lugar ng imbagada. Katatoy adan anak ta. Dalya, sigurado ka kada iti dayta? Uwan, Manuel, kat di ka agdanag. Naidalan iti umno a proseso ti amin. Ijay ospital tinagkitaan mi iti inana. Dalya. Di ka kadi maragsakan. Adan anak ta, Manuel. Unay asidaaw ni Manuel nga asawak, idi adan na danon na amaladaga iti balay mi manang Emmy. Petat amin apasamak. Uray siyak, kasladyak payla ang mamati nga iti apag-apaman, adan anak mi kani Manuel. Maysa a babae.
Siguro manang inturong ti Diyos ada kami ti makaala iti ubing, gaputa talaga gayam anarigat ti adda a panagbiag dagiti pudno adadakkel ti maladaga. Idi damo kasla saan a maaklon ni Manuel nga addan anak mi. Gapu ta aginggat mabalin, di na kayat nga agampon kami. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot ang naaklon ni Manuel ti amin. Kat nakarkaro pa yan, ti panangipatag na iti ubing, ngam iti siyak. Dalia, inakagtrabahon. Di mo baybayan ni baby, ah? Una yun ti asawa. Apay ko maabaybayak ngay. Di ka agdanag, taripatwak a naimbag ti anak ta. Rombang lang, ah. Oray di kan makaaramid iti sa bali at trabaho dito balay. Basta ni baby ti taripatwa manaimbag. Di mo baybayan na makagat iti lamok, ah? Wan ka di. Ay, wan gayam. Anya ti kayat mo asidaan inton rabi Di ka nagluto. Gumatang tulangan iti naluto. Dumagasak pa ngamin di grocerya, ta gumatang iti gatas kan diaper ni baby. O sige, sika ti makaam mo. Kat si Kangay, anya ti kahit mapasalubong, Dalia. Kunak no nalipatan na kon. Kunak no ni baby laangan tinapatagkan ka. Sus, di mo ko na napagimunam ni baby. Saan? Kun kunak laang. Apay kumangay a pagimunak ti anak ta. Amumot noon niya ti kayat ko apasarabo. Saan ka di? Okay, syempre mata. Mala, panawan kayong arudan. Ulitak, di ka agbambannog, ah, Dalia? Wen, lakay. Nakapasyar kayo mat nanang. Ay, umay ko mat sarungkaran ti apok a anak kao. Nay, nakaturog mat gayam. Wan nanang, kalkalpas ko ngamin adinigos. Napreskwan siguro, iso ang nakaturog. Kat, kumusta kayo mat itan, taadan mako na nga anak yo. Ay, permi aragsak mi nanang. Nakarkaro ni Manuel. Manupay katin nga overtime ah. Takayat na makaawi dadagos tapno maaw-awir na ni baby. Ay, hagi amanak no kasta anak ko. Natungpal mo't laangan ti inararapaap mo. Amaadaan ka iti anak. Wan nanang, kat padakkalan mi ni baby anasaya at atao. Kan ada panagbutang na iti Diyos. Busugan mi iti pamatag ti anak mi, nanang. Nagasat na ita nga ubeng, tada kayo tinangampun kan kuana. Amok anarimat to ti masakbayan na. Siguraduan mi ang mapasamak to dayta, nanang. La, kaadun ti mangan anak ko, tapno saan ka mabisinan iji pagadalan. Wen, mami, ayan ni daddy. Agpalpalas ni daddy. Baka malate kami, mami. Saan, anak? Nasapa pa'y laeng. Apag gusto inton malpas ang mga ni dadim, mapan kayon ton. Narigat mo't ano, nasapa kalaunay as sumangpot iji skulyo. Ang mga noawan pa iji friend mo ijay. Anyat nagan na itayan? Ni Mitch, mami. Ikak iti balon ko a sandwich. Wala, anak. Ada talaga para kan ko nga insaganak. Tapno aglang lang kayon to inton resesyo. Thank you, mami. O sige, ibusa mo ta breakfast mo. Madamdamalaeng umayton ni daddy.
Manuel, Chloe, nakaluto akon. Kaya tiyo ka din timangan? Wait lang, Mami. Ada pa'y assignment ko. O sige, aramidan ta pa anak ko. Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa'y, Daddy? Sika ngay, Mami. Okay lang, anak. Sige, orayan kayo amalpas ka ni Dadim. Ay na, kabailan na ka ding aramidan dahil assignment na. Ngam kaya't na lang nga duwa kaming agaramid. Amumot day ta anak mon. Basta adda ka, kaya't na akanayon kayo nga agdek-deket. Baybayam ka dilat tandalya. Aglamlambing nga rod mo it. Sapay la ko mga rod, taaging ga dumakkel, kat kas talata ka asidag tirik na nakadata. Oh, apa yan ay bagam tikas tadalya. Amumot ang dagiti agtutubo ita, adabu ko da alubong. Saan mo na basta-basta maisurot no ada papanam. Saan akas ita nga ubing pay, akanayon asumurot, uray sa dino ti papananta. Talaga kas bakit? Masapulan nakasagana ta kadagiti kakasta pasamak. Ay, basta. Diyak pa ila kaya ta panunuton day talakay. Enjoy yung takit di, aginggat kastapay laeng ti anak ta. Tati kinaragsak mi nga agasawa, manipod simmang bay kada kami ni Chloe manang Emmy. Imbilang mi akas pudpudno nga anak mi ni Chloe. Nakarkaro aging magat ti asawak iti trabaho na, gaputaadan ni Chloe nga isagsaganaan mi iti narimat a masakbayan. Nangato ti arapaap mi para ka ni Chloe manang. Di makkel a nasaririt ka nasingpet nga ubing ni Chloe. Iso nga impa ay mi mat amin anam namaan mi a makaparagsak ken kuana. Aging ga ididimteng iti tawen na a 18. Adakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrabaho. Nang runa no kasto akatapusan ta ato tinasken nga ering pa si opisina. Ala, agpulis ka nga ruden, tapno makainanaka pa'y sakbay amang rabiita. Apay, ayan ka din ni Chloe. Nagpakada itay, mapan ka no agatendar iti birthday ti kaadalan na. Anya? Apay a pinalubusam. Sigurado ka kadi a safe iti papanan na lugar? Sino ti kakadwana? Saan ka kadi amadanagan? Aduda amapan. Kadwana pa'y dagiti gagayim na. Kasta ka di? Wen, ala, ingka agpulusan. Di mon pa kadanagan ti anak mo. Sumangpet tumatlaang dayjay. Apay ngay takala nga sumangpat. Anyat orasan. Tang natrabiin. Wen nga agpaiso anak ko. Apay nga itakalaang. Ay, pasensya kayon, Daddy. Mami, naimasan mi matan tinagparty. Aguray ka man, Chloe. Nakainom ka kadi? Bastit lang, Daddy. Kaano pa nasursurong ti uminom iti arak? Nakaupubingan ka pailaan. Anak. Di kay ka din ako nga, Daddy. Kaslasan kayo mata nagdalan iti kina-teenager. Uso da ito itan, Daddy. Anya? Among pa yun ti sumungpat iti kasta. Di nakpagpungtutan, Chloe. Anyamot kan. Italaang mo't ang mapasamak na ito'y. Agungot kayo dagusan. Nakman la maturugan. Kasarsarita ka pailaan, Chloe. Di naktalikutan. Makaturturog ako. Neta. Bayamon. Kasaritam tulangan inton bigat. Ay, anyamot na ita nga ubingan. Saan ang mabalinti kastangar aramidan na dalya? Saan ang mabalin? Eti ko nam anak ko. Nakainom asimangpat ni Chloe, idirabi eh. Ay, huwan nga rod nanang. Hakat, anya nga iti ko na ni Manuel. Kastaunay nga unget na ananang, di nanamnamaan ang maaramid ni Chloe ti kasjay. Ay, anak ko. Kan ti pagsidaawak nanang, nakasursuruan na nga taaya ti aginom. Ay, madanagan nak. Ang mga nusaan laengan apa naginom iti arak ti nasursuro na.
Ang mga noada pa yan sa bali, abisyo na. Ay na, daytan, di pagbutbut ngan idi ni Manuel. Iso ano mabalin, di na kayat talaga ti agampon. Uwan nga rod nanang, ngam pinadakkel mi mo't anasaya at ni Chloe. Apay kastoy mo't itan. Anak ko, napigsa ti impluensya iti ruar ti pagtaengan. Nagrunak at sabasabalin at tao ti makapulpulapul na itiruar. Nanang, kan mapalpaliiw mo, sabali at talagaan nagiti agtutubo ita panawan. Iso nga aging gat na sa papay, disiplinaan yun ni Chloe, bayat asan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inalam ko di kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, saan na? Anya ko maaga po nga alaak ngay. Ni, ayan na nga Ruden. Napukaw di 5,000 nga di ti wallet ko. Anya? Ne, asino ko mangay ti mangala? Ayan ni Chloe. Ha? Mas daawak nga rod. Taitay madama ka nga agdigdigos. Bigla mo ta nagpakada mapan kanon iti pagadalan kat nagsapapay laeng. Imbagak nga urayan na kan, ngam napanmutlat ta. Oh, diyak kaya ti mapaspasamak di ti balay dali. Masiguradok ani Chloe tinangalay ti kwartak. Taltalo tayo lang dito eh. Kanapay kalata pimanaw ako nam. Diyos ko, Manuel, no agpayso ti ibagbagam. Apay akabailan natan at akawan ni Chloe. Ti awanan bayin nga obing. Awanan utang na yung baganakam. Kalpasan nga imbilang tapod pudno nga anak. Kastoy pa'y taaramidan na kadata ita. Manuel. No jak makapagtupol iparupak kan kuana. Nga isukat may salang nga ampon. Ha? Sayang ti impaita kan kuana pamatag iti lasod ti manatawan. Impatag ko unay ni Chloe. Amom dayta dali ah. Ngam apay akastoy ti isubsubad na kadata. Apay! Chloe, agpudno ka kanyak anak ko. Si kakaditi na nga la iti kwarta ni Dadim. Saan, Mami? Apay ko mga laak ngay? Saan kan nga aglibak? Adda nakakita kada kayo nga aggagayam iti mall. Anya ti ar-aramidan nyo ijay kat oras ti klase yo. Saan ka simrak iti pagadalan? Makapasadot mo't ngamin ya teacher mi. Isasaan ako na si Mrak. Napan kami laangan iti mall. Anya? Apay akas tamot ti ar-aramidam anak ko. Daytoy kadit isubad mo iti sakripisyo. Kan panangipatag kan kanidadim. Tapno maitad na laang amin na pagkasapulam. Sumrakak tumat lang ka di. Saan kayo madanagan? Manuel, pinaayaban dak ije pagadalan da Chloe. Anya? Ni, apay ka no? Nabayagaya man asan asumsumrak ni Chloe. Anya? Papapanan na nga rodan no kasta pumampanaw dito balay. Katagmalmalamad nga awan. Sumangpot laeng no pa nagre-retera mo tan iti pagadalan iti malam. Maibarbarkadan ti anak talakay. Ay, anya mo tan di kasi ang mapaspasamak iti pamilyata. Nakigkaasang gasat ta nagampon tap na makumpleto ti binukulta pamilya. Ngam saan samot ang maikari iti pamatagta ti inampunta nga ubing. Saan ka nga agsaw iti kastalakay? Amok nga agbaliw tumatlaang ti anak ta. Naibarkada laang iso akasta. Ngam no amo nga amerisan kan ipatagdag iti ipakpakita taken kuana. Saan na ko mga aramidan ti kastoy? Lakay. Lading itaktalya. No pa'y nasakit kanyak ta amin. Pakawanan naklangan. Kastamot a pakawanan nak ti Diyos. Tama nga no jakon makapagtapal kat ipodno kon kan kuana nga iso kat may salaeng nga ampon. Aging gaita,
Laplapdak pailaang ni Manuel iti panggap na amang ipudno ka ni Chloe, nga iso ket ampun milaang manang Emmy. Aging ga iti kabaalak, kanayon ko apal palagipan ni Chloe nga agbaliw kuman, tapno agsubli ti sigod apam matagkan kuana ti asawak. At dadagiti gundaway nga agbaliw mo ti anak mi manang Emmy, ngam kalpasan ti 2 wenno 3 a Domingo, agsubli manen iti sigod. Nupay kasta, ikagkagumaak nga imon monitor iti pagadalan, tadyak kayat amasayang ti panagadal na no agsardeng. Saanen akas idi ti kinasinged ti asawak iti imbilang mi nga anak mi. Ngam amok no kasano ti kinapatag ni Chloe iti asawak. Iso anam na maek, adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agsubli ti sigod a kinasinged da iti tunggal maysa. Ikarkararag kumat asapay kumata agbaliwan ni Chloe, ket idyan nan ti madi nga aramid na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Dahlia. Dahlia, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga ina. Iti laksid ti araramidan ni Chloe, ti imbilang yung nga anak, ikagkagumaamlat nga igiya, tapno agbalbaliw, kat agsubli ti sigod a kinasinged da nga agama. Amok aga po iti kasta nga araramidem, maliklikan adumteng to ti kanito a maamuan ni Chloe, nga iso kat may salaeng gayam nga ampon. Ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, taumatidog pa iti pasensya ti asawam, tapno agsublintumet laeng ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyang. Pintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, ligay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met
ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Imbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga ason, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Roseanne Confieso iti Hong Kong, Malinis Remalin YTC iti Saudi Arabia, Jasmine Rivera, kastamat kada Maylin ken Loida iti Baguio City, Galera ken Aserit family iti San Mateo Isabela from Team Kabanding Aserit couple. Ni Dennis Riven Gumalawi ken Zen Castillo from Wilma Baroga iti Doha, Qatar. Kakabsat ko ada Kathy ken Ate Kari Datul iti Kingdom of Saudi Arabia, ken ni Kuyang Oscar Datul iti Lebanon, ken Ate Angelina Datul iti Hong Kong, ken aminan apadak nga OFW from Gina Datul iti Taiwan. Anak ko ada Alaysa, Aren, Alexander, ken the father ken mother ko ada Magno, ken Feli Reynaldo and family from Renato Reynaldo Jr. Happy birthday kani anak ko ani Jonas Giawan, ijay Bubunaw Kalinga from Mama Ruby Bruno iti Qatar. Shout out kada Jeline Vicente, Nati Josie Greco Kandali Serrano Roplok. Makablaawan pa'y Daamboy Tamayo, Janjan Baldemor, Banong Valdez, Birog, kan inting agtrab-trabaho dito'y Narvacan, from Jobert Namyon. Shout out kada Mauricio Dalaw, Belinda Ramos, Elma Rodrigo, Zoraida Calomente Yanggud, Gangski TV, Vlogger MJ Cute, Lori Manabat, ken Castañeda Floresma. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ason. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Ason, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Nasarakak to YouTube channel yo, ideagsapsapulak iti mabalin ko apagpalabasan iti oras, kalpasan amalpas ko amin at trabaho iti uneg ti balay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. May saak a byuda kan addaan iti maysa nga anak. Pudno unay ati maysa nga ina, kat nakasagana nga agserbi iti anak na, aginggat kabailan na. Ditoy nga agtayek ti pakasaritaak manang. Rugyak ti agsalaysay, idi nagturpos ti anak ko iti kolehiyo. Kablaawan ka anak, nakaturpos kan, agiamanak iti Diyos. Nalpas matlangan ti kalbaryok nanang. Nagri ka ta talaga tag working student. Amok day ta anak, kat pasensya kan tamasapul pa nga ag-working student ka, tapno maituloy mo laang ti panagadal mo. Amok mo't namin na di nakabalan nga isakad niyag may sa nanang. Nudyak nag-working student, ang mga nudyak na ituloy ti panagadal ko, kat sana ka nakaturpos. Agyamanakan ka anak ko. Amok adakkel a sakripisyo para ken katikasta nga inaramid mo. Kurang met ngamin para inaldaw ta ti mabirbiru ka kiti panakilablabadak kadagiti kaaruba. Isang araw na nagporsigiyak nanang, tapno di kayo mo't marigatan unay.
Anya nga di planom itata nakaturpuskan anak ko. Agsapo la kadagos iti trabaho nanang. Jaket ti mabakante. Sayang nga ti panawan. Kaya't ko maragpat ko amin nga arapaap ko. Kaya't kumot ang mapadasan tinarang ay abiyag. Ajak pulos na padasan sipod kinaubing ko. Ay, nasaya at matno kasta anak ko. Ala, sapay ko mga road ta makasapol ka adagos iti panggadam. Anang, naawat akiti nagaplayak. Nabiswan akon kat mangrugi akon into no may alawas. Ay na, maragsakan akparakan ka anak ko. Dinangag ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Asapay ko mata makasapol ka adagos iti panggadam. Masapol nga isagana kung dagiti imatak ang masapsapol ko nanang. Iti kasta, nakasaganan ton ti amin. Kan, tapnaawanin ti malipatak. Ha? Nay, apay ang masapol nga agisagana kakadagiti masapsapol mo anak ko. Ije nga min syudad ti pagtrabahuak nanang. Saan na diti lugar tayo? Anya, nukasta, umadayo ka dito'y lugar tayo, anak ko. Wan nanang, may metag trabaho ije syudad. At ado ti oportunidad ijay. Nukasta, panawan nak nga ron dito'y nga agmay-may sa anak ko. Saan kayo mataman ano dito'y nanang? Adamot da angkel di takaruba. Iso nga damot lakadwayo dito eh. Maikaw akto lakit dinaawan ka, anak ko. May sinakamot kanya kun. Di kaya agdanag nanang. Anya tamuyo. Ang mga numapagasatan ng ijay. O, dalaan kayan tumatlaan tapno mapadasan yung matagbiag ijay syudad. Ay, kasta ka day. Ay, namnamaak nga ron da ita nga imbagam anak ko. Katsapay kuma, ta iti mabiit. Agdan natan tumatlaangan adwa. Puno ka di amapanan ijay syudad ni Rico nga anak mo kabagays. Ewan tano, ijay tinagaplayan na iti trabaho, kat napagasatan mo't anaawat adagos. Mangrugi ka nun intun umay alawas. Ay, kasta ka day. Ang di ka nasayaat, ang mapasama kang tinabayagan nga inarapap ti anak mo ang makadanon ijay syudad. Ita, anda pa yung trabaho na ijay. Wan nga rod, ngam maladingita nak. Tagsi na kami manan iti anak ko. Diyak pa'y na ipapas a pinagserbyan. Ita, umadayumot kanya kon. Ay na, bay amtap na amuna ti agbiag nga agmay-may sa. Nahustuan mo tan iti tawon. Saan na masapul a pagserbyan pa'y kabagays. Tano, Panawon mo tan atap no makainana ka. Kalpasan ti ado a sakripisyum kan kuana. Nangrunakat nagmaymay saka nang sakad iti panagbiagyaw manipod pimusay da di asawam. Naimaglaangan nata na panunot na tinag-working student. Isuan na tulungan na kamutlaang. daitang arod ti paglading itak. Tauray kasano ti ayat ko, asyaklaan ko matimangisakad iti amin. Jakmat na baulan, isa masapul pa'y ang nag-working student ti anak ko. Kasta talaga akaba, guys. Narigat mo ano yung patudunakan ka ti amin. Dahil saan kumaan nakaturpaos. Ay, Mala, di ka nagladingit ka ba, guys? Ikararag mula nga nasapay kumatag baligi di anak mo iti pa nagtrabaho na ijay syudad. hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Mailiw ako na yan kan ka. Nasayatak mo diti nanang. Di kay madanagan. Nasayati ka sa sahad ko ditoy. Di mo baybayan ti bagim Mangan ka iti husto nga oras, anak. Nanang. Ay, madanagan nga rod anak ko. Awan ti agluto iti kanam, kan naglaba ka dagiti arwatam. Siyak amin ti mga ramid nanang. Kalpasan ti trabaho sa kunto aramidan amin dagita. Kano kasdi a day off ko. Sapay agmay-maysa ka di tapag nanaeda, anak ko. Kaasi ka mat.
Imbis nga ginana kakalpasan ti trabahom. Saan? Tamasapol nga agidalimanag ka pa'y. Kanagluto ka pa'y iti kanam. Okay lang, nanang. Nerwamak mo din. Di kag danag. Inton stable lakton. Alaan kayo dito, tapno at takat kadwak. Ay na, sapay kumata iti mabiit. Mapasama kanday ta anak ko. Sapay la kuma. Nakaturpos iti panagadal ti anak ko. Kan nakasapol adagos iti trabaho iti syudad manang Emmy. Sa anak ana irwam nga awan iti danak ti anak ko. Nga maawatak ti tarigagay na amatunoy ti arapaap na. Manipod na pan iti syudad ni Rico, saanan ang nakaawid pa iti lugar mi. Kat pasaray pawitan naklaangan iti kwarta. At dadagiti gundaway asaan ko ang makasarita apulos iti telepono, tabi si kano iti trabaho na, kat maawatak met dayta. Kumusta ngay mo't ni Rico ijay syudad ka ba, guys? Saan mo't na nagaw-awid sipod na pan ijay? Nasaya at mati kasasaad na ijay kabagis. Makumikom kano iti trabaho na. At dapay nga rin iti gundaway nga awagak, di na masungbatan ti awag ko. No sungbatan naman, apagbiit kami laang ang makapagsarita, tanabannog kano kat kayat nanti agina na. Kasjay siguro talaga ijay syudad Makumikom da talaga. Kasi kalatan at makamaw nga umawat iti amin. Maawatak mo't di kabagis. Kasla marikrik na ngamin at talaga anak kurang ti patag ko iti anak ko. Uray kasano ti sakripisyo ken kuana. Kasla, adda pa ila sakit tinakam na kanyak. Di mon panunutan day takabagais. Napasamak hen dagiti napasamak. Kan inaramid mo ti amin tapno malito pam dagiti nagkurkurangam ken kuana. Saan ka day? Para kanya, kasta nga agpaiso. Ngam para ken ni Rico, nakurang sapay kabagis. Ay nahadakan kuana mo tenday taano kasta ti kapanunutan na. Sapay ko matadumteng to ti aldaw ama amiris na nga amin a sakripisyom kat inaramid mo para ken kuana. Nasaya at nakaawag ka anak ko. Mailiwak unayan ken ka. Nabayag ngamin asaan ka nakaawag. Imawagak nanang. Takayat ko maamuan. No kayat yung pa'y ti sumurot kanyak dito syudad. Ay kayat ko launay anak ko. No kasta nga rod, agsagana kayon, tayo ti mabit. Ipawitan kayo iti pagplete yung umay dito syudad. Uwan, anak ko. Kaya ka sa uyo gayam ng Uncle Tanaw, tayo bilin nyo kung kuha na dito balay. Sigurado mabayag kayo dito. Uwan, anak ko. Siya kunti makaamo ang makisaukan ni Tanaw. Sige nga rod nanang, tanay, madama ti trabaho. Imawagak lang, tapno makapagsagana kayo. Katurayan nyo ti pawit ko pagplete yung umay dito syudad, Uwan, anak. Agiaman na kunay. O kasta, mapankamatan ni dyan syudad, kabagays. Uwan, Tanaw. Kayat ko kung mga ibilin to'y balay. Taakas ko na ni Rico. Ang mga medyo mabayag anak ka nung agnaad iji syudad. Di ka madanagan kabagays. Da kami ti makaamo ditaw. Di mo pagdanagan ti balayaw. Taado kami nga umay mangkita ken mangdalaws. Agi amanak, Tanaw. Siguro naragsak kamutunan niya kabagays. Ta kamaudyanan na. Makadan naman nun dyan anak mo. Nabayag mo ta panawon nga inuroray mo daytoy akanitaw. Uwan nga rod, Tanaw. Talaga nga ingkarkararag ko iti Diyos. Adumtang daytoy nga aldaw. Nga agdan na kami manen kan ni Rico nga anak ko.
Ay na, kastoy gayam dito'y syudad anak ko. Pudno gayam jay kunada nga adu at alagan tilugan. Iso at traffic dito yan. Talaga kasta dito nanang. Sana kasi jay probinsya. Isa masapula masapa nga aga po dito ayan ko. Tunggal at trabaho. Ay kaas ikang arud anak ko. Nang runa kat sikapay ti agas ikaso dito'y pagnanaedam. Awan pa ikatulong mo. Narikat namin tagalay ti katulong dito'y nanang. Yun may isa, ang mga numakatumpungak pa iti agtatakaw. Nang runakat ka na niya awanak, taadakit nga rod iti trabaho. Pudno day ta anak ko. Ay di ka agdadag ita, taadaakon dito'y. Siya kun ti makaamu iti amin. Amumot anasanayak nga agtagibalay. Nasayat nga rod no kasta nanang. Talaga kami na marigatanak. Gas makita yung mo. Oh, naggulo dito pagnanaidak. Diyak pa'y maurnos na gitarwatag. Tanaw sumang pultak. Kaya't kung tagina na. Talaga makabanok iti trabaho. Bayaham ta si akon ti mga ramid amin kadagita anak ko. Manipod ita, awanan ti rumbang apanunutem. Tunggal sumangpet ka, na idalimanag ton ti amin. Kaan nakaluto akton iti kanem. Kadano naknarod iti pagnanaadan ti anak ko iti syudad manang Emi. Kastaunay aragsak ko ang nakakita ken kuana. Nakitak met no kasano ti kasasaad na nga agmay may nga agbibiyag iti syudad. Ket nakunak iti bagik, apanawan manen, tapno mapagserbyak ti anak ko. Siyak nga rod tinagserbi a katulungan na tapno saanen amarigatan bayat nga agtrab-trabaho. Naanayas met amin kadagiti naglabas nga aldaw manang. Agingga idiinyam amo na kanyak ti nobya na akadwa na metlaeng iti pagtrab-trabahuan na. Nanang, isugayam ni Karen. Kaya na yat ko. Naimbaga malam yun, nana. Maragsakan amakamaam mo kada kayo. Ay, kasta akmet, balasang ko. Maragsakan tanam-am mo ka. Ay, jak gamin amo nga dagaya mon kayan ayat ti anak ko. Nanang, Apay, nana, saan ka di anadakamat kada kayo ni Rico? Nabayag kami nga gayan ayat. Kunak no na ibaganan kada kayo. Ay, saan balasang ko? Italaan na amwak. sana bali nanang tamuyo itan. Ay, iwan gayam. Mangisagana kayo man iti meriendami ka ni Karen. Pen, itimplaan nyo mo tan iti kape. Ta iso ngamin ti kayat na. Ha? Ay, saan ang Rico? Kababain mat, no ibaon mo pa'y ni nanang mo. Saan man? Okay lang day ta. Saan ka din, nanang? Ay, uuwan anak ko. Ay, sige, balasang ko. Siya kon. Urayan nyo ti meriendayo, ta isaganak biit. Agawaan nyo, nanang, tanay. Mabisin kami. Ay, uuwan. Sige, anak ko. Mabiit laeng. Adto yan ti meriendayo, anak ko. Balasang ko. Ang yaman ak, nanang. Agyamanak, nana. Oh, anya pa lang tararamidin nyo ditangay. Nakamatider kayo mutlat taditan. Mapan kayo di kusinan atay sagana yung tipang rabyan tayo. Panawan na kami dito ni Karen. Sige nga rod anak ko. Amangan ngamin ko nakno, adapay pangibaon am kanyak. Iso adyak pa'y lapim mampanaw. Nagadulakit na ibagbagayon aya. Alan mapan kayo ni kusina. Aramidan yung dagiti trabaho yung ijay. Sige nga rod anak ko. Balasang ko. Panawan kayo pa'y Oh, Karen. Agmerinda kan. Amo ka na banog ka. Sige, agyamanak. Apay, adi mo pinagmerienda ni nanang mo. Kababain, isupay kit din timbaon mo nga agi-prepare iti merienda. Okay lang. Awan mo tararamidin na dito eh.
Isong nga na yabak nga umay dito syudad tapno ada katulong ko dito. Ita, saan ako na marigatan? Nakarelax akong kalpasan ti trabaho. Nagasat ka, tadain na makas ka ni nanang mo. Makita ka ti patpatag na kaunay. Kasta unay pa ng serbinakan ka. Rumbang lang tawan mo aramidin na dito Alangan man nagtugtugaw latan ni agmalmalum dito Edin tito trabaho hak. Tapno aday gatang mi kadagiti kasapulan mi dito pagnanayodan mi. Rumbang laang nga agrelax mo't ata bakutan. Si kamot ti agsubad kadagiti rigrigat na kan ka. Karen, mabalin ka di. Saan man aninanang ti pagsaritahan ta? Adupay dagiti di mo ammo maipapan kang kuwana. Adupay, Karen. Anang, saan ka kada nagplansa? Saan pa anaplansa ti may sa uniform ko? Awan ti aramatik inton bigat. Anya kay tinararami di tinagmalmalam. Nagtugtugaw kayo? Ay saan anak ko? Diyak tupay nakaina na nga agmalmalam. Naglabaak ngamin. Narugit ngamin ang dagiti kortina iji salas. Iso alinabaak aminan. Inunayo pa nga inaramid daytang dagiti kaus ko? Anya kayo mutan? Isungarod nga da kayo dito, itap no maornosyo dagiti kasapulak, maasikaso dak. Anya kay taramatik inton bigat? Ay, di ka matanagan anak ko. Plansa kita arabi tapno ada aramatam inton bigat. Rumbang lang Anya lang ti serbiyo nga yada dito. No day talaan kat diyo pa'y maaramid. Makapasuron kayo mat. Sige, tenak pa'y maturog. Ay bandak to inton mga anayin. Makastress kayo mat. Ay, pasensya ka, anak ko. Apay nga takas to'y matan ti trato ti anak ko kanyak. Kasla sanak nga ina. Kasla akbabaunan no tratuan na. Apo, nagsayat mo tanti pa nagtugtugaw yu dita. Nakaluto kayo kadain? Ay, uwan anak ko. Ibagamlaang numangan kan, tapno maipapuudot ko ti makan. Madamdaman taon, nabanugak pa Anak, mabalin ka kadi ang makasarita. May papanitan niya. Kasla, seryoso kayo launay Mapalpaliw ko ngamin, akadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla sa bali ti jarmo no kas di nga ibabaon nak. Kanayon ka pa'y nga agunget, no kas di nga adadyak maaramid dito ibalay. Isungorod nga da kayo dito, itapno da kayo tagaramid kadagiti rumbang asikaswon dito, saan aya? Anya iti kaya tiyo? Siyak pa iti mga sikaso, no mga ramid kadagiti rumbang matrabaho dito pag nanayudan tayo? Ay, saan mo't anak? Maawatak ang mabambanog ka. Isungarod asya kon ti agar-aramid. Uray sa anak pa yan ang makaina na iti kinaado ti ar-aramidak dito'y balay. Isong agreklamo kayaw. Ay, lawagin nyo, ano anya tiket yung ay baga? Agyaman kayo pa ikit di ata pinaumay kayo dito Amuyo ka de, no apay akinayat ko tinagtrabaho dito yung syudad. Tapno mayadayo ak kada kayo. Tamuyo siguro. Nalipata kon ti amin nga inararamid yu, di ubi nga kanya. Ay, isungarod a pagserserbyan ka itan anak ko. Tapno malito pa kami na nagkurangakan ka. Kunak no umdasan dagiti nga araramidak. Tapno mapakawan na kiti nagkuranga kasinam. Tamo yun nalipata kon ti amin? Saan nanang? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko iti panang panaw yu kanyak iti ubingak. Hagasam nga iti inaramid yu. Imbati dak kadalola, tapno mapan kayo lang agim imas iti sa bala lugar. Kung hayo iti, mapan kayo agberok iti trabaho yu. Tapno masuportaran dak. Ngaman niya iti inaramid yu. Nagbayag a panawin asaan kayo ang nagpakita. No saan agapo kadalola. Diyak amon ano niyan tinapasama kanyak. Nagsakitak edi tabirokon kayo. Ayan nyo. Awan kayo. Kasta ka dita arami ti may saan nasayaat nga ina. Anak ko. Sa ita? Tadagundawa yung agserbi kanyak, agreklamo kayo pa'y. Naglaing kayo matin. Di kaila ko man nagsubsubli iti dinak Total kinabailandak mo't apinanawan iti naunday a panawan.
Isong aron nga dakitan iti danam anak ko. Tapno maipariknakan ka ti kinapatag mo kanyak. Ajak na iparikna kadagidi panawan a pinanawan ka. Amok adakkel tinagkurangaken ka anak ko. Ngam ti daw ataglaeng. Irespeto na kumamot akas inam. Ha? Saan akas babaunan iti da ito'y apalay. Irespeto? Apay, saan ka di pa lang umdas kas pa ng respeto kada kayo? Tika dayo ita dito dinak. Amuyo ka di? No kasano kasakit dagiti napasarak iduubingak pailaan? Kanayon apagsasaritaan dak dagiti kaadalak. Apinanawan nak kanu ti inak tapno mapanag papaimas iti sabali a lugar. Nga awan kwenta kanu ti inak na konsensyanak a pinanawan. Diyak mo dayta, anak ko. Kasano nga amuyo? Katalagamot namin nga awan ti pakibibiyangan nyo, idi. Nasaysayat lang ko man. No saan kayo nga inayaban dito ayan ko. Kunak nagbalin na naanayas ti amin. Ngam saan mo't gayam. Di ka katagyaman tada nasayat a pagyanan nyo dito eh. Adakan ka ninyo iti inaldaw. Pagyam anak unay dagita anak ko. Ngam kayat ko laang mo't nga ibagakan ka no anya ti marikriknak iti kasta atratum kanyak. Kayat yu ayub kas ti marikrik na ayo. Katuray siya mo ta. Kayat kumot ayub kas ti sakit tinakam ko kada kayo iti panang panaw yu kanyak iduubingak. Noad naman ti rumbang nga pagyamanak. Dalola. Ta isuda tinangisandi kada kayo. Isuda tinangiparik na kanyak iti pamatag adiyo pulos imparik na kanyak kas anak yo. Anak ko. Siguro, nasaysayat lang nga agawid kayo iti probinsya. May mayat pa may saak lang dito syudad. Ay, saan? Saan anak ko? Di nakpagawidan. Tiyak kabailan ti mayadayumanan kan ka. Lipatan ta no nyaman dagiti na ibagakan ka. Basta di nakpagawawidan anak ko. Pangaasim. Kadlaw ko at talaga adisidido ni Rico. Amang papanaw kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Iso ang nagpakpakaasi akan kwa na. Ingkarik nga aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurangak ken kwa na iti kalabas. Aklo nagtibasol kumanang, iso nga aramidak ti amin, tapno makabawi ak iti anak ko. Aklunek nga aging gaita, awan pa'y apulos ti panagbaliw ti trato kanyak ni Rico. Ngam awanen ti anyaman na kanyak. Panagriknaket narwama kon iti naalas at trato na kanyak. Ngam no siyak, pagserbiak latta ti anak ko. Tapno maipariknaken kwa na, anagbabawiyakon iti nakana, ti panang panaw ko kwa na idi ubing pay. No aginggat kaano ti naalas at trato kanyak ni Rico, jak maibaga manang Emmy. Ngamay may sa ti amok kan rumbeng nga aramidag. Uray pa'y agtalinaed nga awan pa nang ipatag kanyak ti anak ko. Agtalinaed aklatta iti sibay na. Pagserbiak, kagiddan ti panangikararag ko iti namarswa, asapay kuma taagbali matlaeng ti sirmata ni Rico, kat mapakawan na kon. Tapno naragsak ti sumagmamanulaangan agundaway apanagnaed ko dito'y lubong. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, pudno unay anasakit nga aklunan ti maysa nga ina, at ipay mismo nga anak na ti mang parparigat kankwana. Makapaladingit a panunutan dayta. Ngam daytoy ti kanayon at andaanam pagayam ko. Aginggat na tibker, kan sibubukal ti pamatim iti namarswa, mamati ak adumteng ti panawan a mapasamak ti tarigagay mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag